Nir malä kɛ nhiam. Rɛy ruac mi ca lat ɛ Salva Kiir Mayardit. Ca lat ni ɣöö ca kua̱r ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ca kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ rɛy wec kä Jɔŋley. Ca lat ɣöö cɛ kumɛ kɛɛliw cɛ jɛ dee ka̱p piny. Ɛ jɛn dan banɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn kɔn wä nhiam ɛn walɛ cäŋ kä 1 kä pay 5, ruɔ̱n 2024. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ. Kɛn kɔn wä kä mɛn dan banɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca naath ca ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Kiɛ kɛ nɛy tin kiɛn ca kuanyɔ, tin ci wä guäth nɛn kɔn ca woc. Banɛ kɛ liŋ kɛɛl kä Nuer Online TV. Go̱r ni ɣöö ji̱n der jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn. Kä der cuɔ̱ŋ kɛɛl bä kɛ Nuer Online TV, kɛ mi ci subscribe, kiɛ ci notification bell ci jɛ tuany, kɛ ɣöö bi lät in kɔn ban nööŋ kɛ ɛ Nuer Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th dan pay kɛ lath rɛc. Go̱r ni ɣöö ji̱n ba bi ji̱n a, bi a comment, kä bi jɛ share, kä bi jɛ like bä. Ɛn mi bi kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, cɛ tha̱a̱ŋ nɛn ɛ Kiir, cɛ nɛy ti la kua̱r, cɛ kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ rɛy wec kä Jɔŋley State. Ca lat ɛn ɣöö kɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti tekɛ position ti di̱t kiɛ ti tekɛ lät ti di̱t rɛy wec kä Jɔŋley, ɛ jɛn dan banɛ kueŋ piny kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ce̱tkɛ mɛn cia kuɛn gua̱a̱th ɛmɔ kä thɛnydɛ, gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɛn nɛnɛ. Ca lat ɛn ɣöö ci Kiir Mayardit ri̱w kua̱ri ti ŋuan rɛy wec kä Jɔŋley State cɛ kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛn diaal. Ca lat ɛn ɣöö kua̱r kumɛ diaal cɛ kɛ dee woc kɛn diaal. Kä nɛy tin kɔn tin la kua̱r rɛy wec kä Jɔŋley. Ci Kiir kɛ woc cu mɛn ni ram ɛ payɛ kuany thiɛk kä gua̱a̱th ɛmɛ. La ram ɛ la lɛri ɛ lat rɛy wec kä Jɔŋley. Mɛ la ruac rɛy kumɛ kä mi tëë mi cɔɔdɛ la̱a̱t. Ciek mi cɔal kɛ Honorable Marlene David. Honorable Marlene David Kuony Jany, jɛn ɛ ciek ram kɛl kä diec ni South Sudan People Defense Force, SSPDF. Ram mi la lɛri kiɛn ɛ lat kiɛ mi la lɛri kumɛ lɛri diec ni la ka latdɛ. Ɛ ciekdɛ ɛn, ciek ɛ cɔal kɛ Honorable Marlene David Kuony Jany. Ɛ jɛ ram ɛ dan ca woc kä pay kuany bä thiɛk kä gua̱a̱th ɛmɛ kɛn ɛ jany rɛy kuäärä. Ɛn ciek ɛmɔ ciek SSPDF. Gua̱a̱th ɛmɛ ca ku lat nɛnɛ, kɛ ruac mi ca lat kɛ television duŋ South Sudan ɛn di̱i̱t, mɛ la Salva Kiir Mayardit ɛ ruac thi̱n. Cɛ kuɛn ɛn gua̱a̱n ɛn ɣöö cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ ka̱p piny. Duundɛ ɣöö cɛ ciek ɛn cɛ bi cɛ kuany ni kɛ nhiam Honorable Marlene David Kuony Jany cɛ gua̱a̱dɛ cɛ jɛ moc kɛ ram mi dɔ̱diɛn. Ram mi bi lɛr ri tin kɔn tin tuɔɔk rɛy wec kä Jɔŋley bä ka latdɛ. Cɛ Kiir Mayardit cɛ Honorable Nyamar Lony Thociot, Nyamar Lony Thociot cɛ jɛ kuany ɛ lo̱ jɛ ramdan mɛ bi lɛr bi ka lat ɛn tämɛ rɛy wec kä Jɔŋley. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn inɔnɔ. Kä ruac mi cɛ kuɛn kɛ SSB, kiɛ South Sudan Broadcast Television. Ɛn dan la lɛr la ka latdɛ thi̱n cɛ jɛ la naath jɔɔc inɔnɔ. Cɛ ni ti cɛ kɛ woc, kä cɛ ram kɛl mɛn bi lɛr i̱ ɛ lat, cɛ jɛ lath lɛr ɛn tämɛ. Kua ilɛ kui̱c ɛn ɣöö mi woc ɛ na, woc ɛ kɛ di, kiɛ ŋu mi cɔɔdɛ la̱a̱t, ka̱n ɛ kɔn lat, kiɛ ka̱n ɛ kɔn ŋa̱c ɛ gɔaa. Duundɛ ɣöö ca lan jɛn ɣöö ci riɛk ɛmɔ, mɛn ci Salva Kiir Mayardit, cɛ jɛ la̱t kɛ kui̱ kɛ ɣöö cɛ kumɛ cɛ jɛ gɛɛr, kä cɛ nɛy diaal in kɔn tin la kua̱r wen, cɛ kɛ woc, ca lat ɣöö cɛ riɛk ɛmɔ cɛ jɛ la̱t inɔnɔ. Nɛmɛ ɛ jɛn ɛ dee kɔn lat kiɛ dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, dee jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal, bye bye.